ani langmo ti tamung tong saimaya mokol ang samung tangera computer mobile ani to ati samung hingga ba online samung tui samung khayo hingga tam kha ang thangnai salkisa sakang chosma bo order mar kha mokol power komi thaka bongani atin chao doctor hingga mon bagai obo len card de hintam che hinbong bong mono hingga ang wasa saimaya hingga oje chosma manahar ka hingga o chosma ko naharmani purpose nongkha mukti phaibani mane romdi mobile na sike computer na sike hingkai hingke bo ano sungka jak porikhayo abcd nai rimani tolani hingke ang buji ang kamani bagi box sawn nang chosma nangi tongkha hingke tabung na ang o chosma bo kisa thui phunuk nai iko obo hai chosma mane kuno abo ang naithokni bagi ya just ang ani mokol support nuknani ba tamnani mokol muktui kogya ba ani mokol power je komi thangmana amno te kisa mane safety ni bagai mane mokol doi power thangi angna kasnani bagai ango chosmano ma use ma khaisinai bos hawo obo automatic pun thuk tongmano phata thangpun thuk tongmano nang je samung khlayo online ni apruo bisirbak thumnani nangnai hini bos hauta o je chosma ano rohonayo doctor gasukno kitam khaineba ani saka kobangma sana hamia kaisa takam mokol thangko bukha thangko bohok thangko awa haimang nani sago te sailap kre